Muchachones, primero que nada, buenas tardes. Miren, obviamente vengo con mis dos hijas y mi esposa. Nos encontramos en la cascada Plan de Guinea. Este video lo estoy haciendo para que vean la hermosura que está calientito, pero dentro de lo que cabe, pues está un poquito fresco. Ahora, explicándoles un poco, porque hay dos opciones. Primera opción es pagar 10 pesos solo por la cascada, solo por caminar por este sendero hacia la cascada. Ahorita lo van a ver. Y la otra opción es de 50 pesos. Nosotros pagamos 200 pesos por los 4, que te da acceso a la alberca, al restaurante, a consumirle y también al estacionamiento que está aquí dentro y está muy seguro porque está cerrada la cerca. Entonces, muchachones, vénganse, acompáñenos porque vamos a ver la cascada. Miren, muchachones, así el sendero. Qué chulada, qué hermosura. Se oye la naturaleza. Les voy a dejar tantito para que escuchen el ruido de la naturaleza y los mambús. ¿Es mambús o bambú? Ah, bambú. Aquí estamos, vamos pasando el puente. Camina para acá. Estos son carrizos, pero tamaño familiar, ¿eh? Es el papá de los carrizos. Ya se oye el ruido de la cascada. Y después de un recorrido, muchachones, de aproximadamente 10 minutos, más o menos, yo creo que menos, como unos 5 minutos. Iba a decir, no, yo creo que menos, 15 minutos. Nos encontramos esto, chicos. Wow. Hay que decir, solo como nota, está muy resbaloso aquí, tengan cuidado, pueden caer.